بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вайна массанена ма харра, вай хӀанз шийна чу долаш йола ха беркате мархий ха я-кх ер. Дала вай Элчанна, Ӏалайхи ссалату вассалам, совгӀата бенна, Дала вайна даьча дукха дикашта юкъера дика да ер мархий бутт Дала кхаба аьнна парз баь вайна тӀабилла хилар. Хьалха дӀадахача умматаша а марха кхоабаш хиннад, бакъда Рамадан бутт белгалбаь, хьакъоастабаь, бӀарчча бутт аьнна, кхаба аьнна парз баь, из Дала вай Элчан уммата мара тӀабилла бац. Дала вай Элчанна, Ӏалайхи ссалату вассалам, цун уммата болаш болча наха, вайна Дала даь дика да из. Дика мишта дац из, хӀана аьлча, из мархий бутт вай кхаьбача, Дала жожагӀатех вай цу мархий беттаца вай кӀалхардоахаш хилча, вай къиношта Дала гешт деш хилча. Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьннад-кх: «من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Мархий бутт кхаьба саг, из кхаба везалга, из парз болга дог тийша а волаш, из кхаьбача шийна цунах маьл хилар сатувсаш а волаш, иштта кхаба ма безза из мархий бутт кхаьбача сага, цун хьалха дӀа мел дахача къиношта Дала гешт дергда аьннад. ТӀаккха боккха къахетам гучабаьккхаб Дала вайна тӀа. ТӀаккха ер мо йолаш йола беркате ха вайна хьатӀаэча, Далла Ӏибадат дарца, Даьла дукха хьехаварца, Къуръан дешарца, дуӀаш дукха дарца, сагӀа даларца, иштта дийна бе беза вай ер бутт, вай низ ма кхоачча. Ӏибадаташта юкъера Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, эггара дукхагӀа дезаш хинна долаш долча Ӏибадатех Ӏибадат да-кх ламаз. Из ламазаш дукха дар. ТӀаккха къаьстта укх бетта, укх мархий бетта, укх беркате хана чухь парз ламазаш дӀадаьнначул тӀехьагӀа, ший низ ма кхоачча дукхагӀа суннат ламазаш дича, вайна маьл хургбар, уж суннат ламазаш даргахьа тӀадехаргдар вай. ХӀана аьлча Пайхамара къамаьл да, Ӏалайхи ссалату вассалам: «ما من عبد مسلم يصلي لله كل يوم 12 ركعة تطوعا غير فريضة إلا بنى الله له بيتا في الجنة». Бусалба лаьз ламаз дергма дац цо хӀара ден 12 ракаӀат, парз ламаз доацаш, парз ламазаца хоттаденна долаш долча суннат ламазах 12 ракаӀат суннат ламаз дийнахьа хьадергма дац саго, Дала цунна духьал бекхамана ялсмале цунна цӀа доагӀаш мара, аьнна, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Иззал деза да парз ламазаца хоттаденна долаш дола уж суннат ламазаш дар. Вайна къематдийнахьа накъадаргдолча белхаех болх ба вай деш долаш дола цу парз ламазаца хоттаденна дола уж суннат ламазаш. ХӀана аьлча Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, цхьа къамаьл да-кх: «أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة صلاته». Эггара хьалха лаьга хоаттадар къематдийнахьа цун ламаз да, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Нагахьа санна из ламаз болх цунна кхоачаш хинна, дика хинна хуле, кхыдола белхаш иштта кхоачаш дика хургда цунна. Нагахьа санна ламаз болх цунна ладар хуле, кхоачаш хинна ца хуле, лакхе волча Дала оал йоах малейкашка: «انظروا», хьажал, аьле, оал йоах Дала, «تجدون لعبدي من تطوع». Цу парз ламазаца хоттаденна долаш долча суннат ламазах хӀама дий цун, «فأكملوا ما ضيع من فريضته». Цун цу парз ламазах ийша долаш дола хӀама, аз царца, цу суннаташца цун хьалдузаргдолаш, цу суннат ламазах хӀама дий цу са лаьа, аьле, оал йоах Дала. ТӀаккха вайна къематдийнахьа цу парз ламазаца вай ийша дола хӀама хьалдузаш, вайна накъадаргдолча белхаех болх ба уж суннат ламазаш. ТӀаккха цу парз ламазаца хоттаденна дола уж суннаташ шин даькъе дийкъад Ӏаламнаха. Уж муаккад долаш, уж раватибаш, гӀайру муаккад долаш да уж, чӀоагӀа дараш а, чӀоагӀа доацараш а. ТӀаккха Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, асхьаб хинна цун уллув лаьтта Ибн Ӏумаро, Даьла раьза хилва Ӏумара а, цун воӀа а. Цу Ибн Ӏумара дийца хьадис да, Ибн Ӏумаро йоах: «حفظت من النبي صلى الله عليه وسلم 10 ركعات». Даьла Элчангара 10 ракаӀат Ӏомадаьр аз, йоах Ибн Ӏумаро. «ركعتين قبل الظهر», делкъа ламаза хьалха ши ракаӀат суннат ламаз, «وركعتين بعدهما», из делкъа ламаз даьчул тӀехьагӀа ши ракаӀат суннат ламаз, «وركعتين بعد المغرب في بيته», ши ракаӀат маьркӀажа ламаз даьчул тӀехьагӀа суннат ламаз Ӏомадаьр аз Элчангара, чувахача цӀагӀа дергдолаш. وركعتين بعد العشاء في بيته. Иштта пхьера ламаза тӀехьа ши ракаӀат суннат ламаз Ӏомадар аз Элчангара. وركعتين قبل صلاة الصبح, Ӏуйра ламаза хьалхара а ши ракаӀат суннат ламаз Ӏомадар аз Элчангара, аьнна, дийцад Ибн Ӏумара, Даьла раьза хилва цунна. ТӀаккха цу суннат ламазашта юкъера эггара дезагӀдар, эггара чӀоагӀа Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, лорадеш хиннар Ӏуйра ламаза хьалхара ши ракаӀат суннат ламаз да аьнна белгалдаьд. Ӏайшата, цун сесаг хиннача, Абу Бакра йоӀ йолча Ӏайшата, Даьла раьза хилва Ӏайшата, цунах дийца къамаьл да-кх, Ӏайшата аьннад аьнна: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم على شيء من النوافل أشد تعاهدا منه على ركعتي الفجر. Даьла Элчано Ӏуйра ламаза хьалха доагӀаш долча ши ракаӀат суннат ламазал чӀоагӀагӀа цо лорадеш хӀама ма дацар, аьнна. Иззал Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, лорадаьд Ӏуйра ламаза хьалха доагӀаш дола суннат ламаз. Ибн Ӏумара Элчангара Ӏомадаьд аьнна хьадийца уж ламазаш дувцача метте цу хьадисагахь, ший цӀагӀа аьнна хьоахадар-кх вай, маьркӀажа ламаз даьчул тӀехьагӀа, пхьера ламаз даьчул тӀехьагӀа, ший цӀагӀа уж суннаташ деш Ӏомадар аз аьнна, Ибн Ӏумара аьнна къамаьл. Шоай деррига парз ламазаш маьждиге деш хиннад Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, асхьабаш, цун Пайхамаро а, цун асхьабаш а. ТӀаккха парз ламаз маьждиге дий, цунца хоттаденна дола суннат ламаз чу а бахе, цӀагӀа деш хиннад цар. Цудухьа иштта белгалдаьд цо из. Парз ламаз маьждиге даьчул тӀехьагӀа цӀагӀа чу а дахе, цӀагӀа дора оаха цунна тӀехьа доагӀаш дола суннат, аьнна. ТӀаккха цу Ӏуйра ламазал хьалха доагӀаш дола суннат ламаза дозал белгалдеш, цхьаькха Пайхамара къамаьл да, Ӏалайхи ссалату вассалам: ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها, аьнна, Пайхамара къамаьл да. Ӏуйра ламаза хьалха деш дола ши ракаӀат суннат ламаз укх дуненал а, укх дунен чу мел долаш долча хӀамал а дикагӀа ма да, аьнна, Пайхамаро аьнна къамаьл да, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха уж суннат ламазаш, вай из хьадича хала болх а боацаш, вайна цунах боккха маьл а хулаш, къематдийнахьа вайна накъадаргдолаш долча Ӏибадаташта юкъера Ӏибадат да цу парзаца хоттаденна долаш дола суннат ламазаш. Тахан ер мо беркате еза ха хьатӀаеча, цу Ӏибадатагахьа вай совдаьлча, вай дегӀа оамал хинна дӀаотта а тарлора из, дӀахо дӀайодача замангахьа а де а тарлора. Нагахьа санна саг хьалха уж суннат ламазаш уж деш хинна веце, къаьстта укх бетта уж суннат ламазаш дарца, дийнаш, ди а, бийса а цо ший низ ма кхоачча дийна дича, цунна маьл хургболча белхаех болх ба из. ТӀаккха гӀайру муаккад долаш раватибаш, чӀоагӀа доацаш долча раватибашта юкъе суннат ламазаш да, делкъа ламаза хьалха а тӀехьа а цхьаькха цхьацца суннат ламаз да, малхбуза ламаза хьалха ши суннат ламаз да, маьркӀажа ламаза хьалха суннат ламаз да, пхьера ламаза хьалха а суннат ламаз да. Уж гӀайру муаккад дола раватиб суннат ламазах ламазаш да уж. Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьнна къамаьл да: من صلى أربع ركعات قبل الظهر وأربعا بعدها حرم الله على النار. Делкъа ламаза хьалха диъ ракаӀат лорадеш хиннача сага, делкъа ламаза тӀехьа диъ ракаӀат лорадеш хиннача сага Дала жожагӀате хьарам яьй цунна, аьнна. Дала царех долда вай дерригаш а. Пайхамара къамаьл да, Ӏалайхи ссалату вассалам, малхбуза ламаза хьалха доагӀаш долча суннат ламаза дозал белгалдеш: يصلي قبل العصر أربع ركعات يفصل بينهن بالتسليم. Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, малхбуза ламаза хьалха диъ ракаӀат дора цо, ши ракаӀат даьлча салам луш, аьнна, Элчанах дийца къамаьл да. Иштта вай Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, дийца хьасан дарж долаш хьадис да: رحم الله امرأ صلى قبل العصر أربعا. Дала къахетам болба малхбуза ламаза хьалха диъ ракаӀат даь хиннача сага, аьнна, Пайхамаро аьннад, аьнна, хьасан дарж долаш хьадис да. Иштта деза да малхбуза ламаза хьалха а ши ракаӀат долаш ши суннат ламаз дар. Цхьаькха Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, къамаьл да: قال النبي صلى الله عليه وسلم: بين كل أذانين صلاة, аьнна, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ХӀара шин азана юкъе ламаз да шоана, аьннад Пайхамаро. КхозлагӀа аьнначул тӀехьагӀа: لمن شاء, шийна лайначо долда из, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро. Шийна лайначоа шин азана юкъе суннат ламаз да шоана, цу парз ламазаца хоттаденна, аьнна. Ши азан аьнна Пайхамара лайнар моллал кхайкари къамат дари да. ТӀаккха хӀара ламазгахь из моллал кхайкар, къамат дар суннат долча белхах болх бар. Моллал кхайкачул тӀехьагӀа пхиъ ламаза суннат доагӀа шоана, аьнна, вайна белгалдоал цу хьадисах. Иштта деза Ӏибадат да уж суннат ламазаш сага леладеш хилар, цу парз ламазаца хоттаденна. Ший низ ма кхоачча, нагахьа санна ха ца тоъаш, шийна делургдац аьнна хете, дерригаш лораде ше вӀаштӀехьдаргдац аьнна хете, чӀоагӀа дола суннаташ лораде а, суннаташ лораде деза саго. Иштта цу парз ламазашца хоттаденна доацаш, ший къаьстта долаш, дуккха а масайтта суннат ламазаш да. Царех белгалдергда-кх вай цхьаццадараш. Масала, къаьстта укх мархий бетта мара ца деш суннат ламаз да таравихь ламаз яхар. Из таравихь ламаз Даьла Элчанах, Ӏалайхи ссалату вассалам, вай пайхамаро бархӀ ракаӀат суннат ламаз дар, цул тӀехьа витраш дар цо аьнна, къамаьл да хьадийна пайхамарах. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, уж таравихь ламазаш де кхаь денна ше араваьлча, диълагӀча буса араваьнзар из, йоах, уж ламазаш де аьнна. Наха парз хинна уж Ӏаттажар кхераш, наха цунах хало хилар кхераш, кхы араваьнзар из, йоах. ТӀаккха вайна, вай низ ма кхоачча, из таравихь ламаз мархий бетта мара деш ца хилча, е мо беркате ха вайна хьатӀанийсъенна хилча, цу беркате йолаш йолча ханах вай дӀакхийна хилча, вай низ ма кхоачча, вешта пайда эца беза вай. Низ ма кхоачча, уж ламазаш де хьажа деза вай. Таравихь ламазашкахьа вай маӀа нах дуккха маьждигаш дийна ду цига ахарца. Маьждиге болх, е дӀа цӀагӀа шоайла вӀашагӀкхийтте, кхоачар болаш бола нах вӀашагӀкхийтте, цӀагӀа ду цхьацца болчар. Иштта маӀача наха леладу из таравихь ламаз. Бакъда, кхалнаха хет шоай из де йиш йоацаш санна. Из таравихь ламаз цӀагӀа багӀаш болча кхалнаха цар хьадича а, царна а маьл хургболаш, деза долаш долча белхаех болх ба из. Таравихь ламаза ха пхьера ламаз даьчул тӀехьагӀа, Ӏуйра ламаза ха хиллалца йолаш йола из бийса я. Цун ракаӀаташ белгалдеча метте Ӏаламнаха башха-башха ракаӀаташ белгалдаьд цун. Бакъда, эггара дезагӀа дола цун ракаӀатий боарам 20 ракаӀат 10 ламаз дар да. 20 ракаӀат 10 ламаз таравихь ламазаш дар эггара дезагӀа долча белхаех болх ба. БархӀ ракаӀат да аьнна хьоахадаьд диъ ламаз. 36 ракаӀат да аьнна белгалдаьд 18 ламаз. Бакъда из юкъера болаш бола боарам 20 ракаӀат витр таравихь ламазаш дар дезагӀа долча белхаех болх ба. Уж ламазаш цкъара дӀаэтта саго ца дой а, ши ламаз массаза доал, са а лоӀаш, тем беш дича кхоачам ба, геттара дика да, хӀана аьлча из ши ламаз са лоӀийташ, иштта цӀи эца ламазе са лоӀаш деш ламаз да из. ХӀара ши ламаз массаза доал са лоӀаш, иштта де мегаргдолаш да. Цудухьа вай низ ма кхоачча, укх мархий бетта из таравихь ламазаш дарца бийсаш дийна еза вай. ХӀана, бийсан Ӏибадат дар, бийсан ламазаш дар, из а вай къиношта гешт деш, Дала вайна боккха къахетам гучабоаккхаш болча белхашта юкъера болх ба. Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, къамаьл да-кх: «من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Мархий бетта бийсаш дийна яь саг ламазаш дарца, из ламазаш дар дика болх болга кхетадеш, ше уж ламазаш дича шийна цунах маьл хилар са а тувсаш, иштта бийсаш дийна еш ламаз даь хинна волаш волча цу сага Дала цун къиношта гешт дергда, масса долча цун хьалха дӀа мел дахача къиношта гешт дергда, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Вайна иззал беза болх ба бийсаш дийна яр ламаз дарца. Иштта цу бийсан деча ламазах ламаз да витр ламаз. ТӀаккха къаьстта укх мархий бетта уж витр ламазаш жамаӀатаца ду тоабанца наха. Уж таравихь ламазаш даь йисте боллашехьа, цу тӀехьа цох дӀахетте ду. ТӀаккха таравихь ламаз Пайхамарагара, Ӏалайхи ссалату вассалам, вайна хьадаьхка дуккха къамаьлаш да цу витр ламаза дозал белгалдеш. Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьннад: «يا أهل القرآن أوتروا إن الله وتر يحب الوتر». ХӀай Къуръан ахӀл, хӀай бусалба нах, йоах Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, витр делаш, йоах, АллахӀ витр ва, витр дезаш ва. Витр яхаш долча цу ший деший маӀан а цаӀ, цхьалхане, иштта маӀанах латта дош да из. ТӀаккха витр ламаз цхьан ракаӀатаца чакхдоал из, нечётный количестваца чакхдоал из ламаз. ТӀаккха из нечётный яьнна, иштта дош маӀан долаш дош да из витр яхар. Цудухьа цу ламаза иштта цӀи хиннай цун. ТӀаккха АллахӀ витр ва, АллахӀ цаӀ ва, йоах Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Витр дезаш ва. Иштта Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, Витр ламаза дозал белгалдеш дуккха къамаьлаш даьхкад. Царех цхьа къамаьл да-кх пайхамара аьнна, Ӏалайхи ссалату вассалам: «إن الله عز وجل أمدكم بصلاة». Дала цхьа ламаз деннад шоана, йоах пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. «وهي خير لكم من حمر النعم». Из ламаз цӀеча инкалал дикагӀа ма да шоана. ЦӀе инкал цу замана эггара чӀоагӀагӀа мах болаш, эггара езагӀа мах болаш йола хӀама хиннай-кх из. Цу цӀеча инкалал а дикагӀа ма да шоана из ламаз, аьннад пайхамара. «وهي الوتر», из витр ламаз да шоана, аьлар йоах пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. «فجعلها لكم فيما بين العشاء إلى طلوع الفجر». Из ламаз деннад шоана Дала пхьера ламаз даьчул тӀехьагӀа малх хьалкхетталца цу юкъагӀа де йиш йолаш, из ламаз да шоана, аьнна, иштта цун дозал белгалдеш цхьаькха къамаьл даьннад пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цхьаькха пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, къамаьл да витр ламаза дозал дувцача метте: «اجعلوا آخر صلاتكم من الليل وترا». ТӀеххьара шоай ламаз, оаш бийсан деш долаш долча ламазашта юкъера тӀеххьара шоай ламаз витр ламаз хилийталаш, аьннад пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Амма, масала, саг бийсаш дийнъеш Ӏибадат де, иштта из оамал йолаш хилча, моллагӀа ше деш долаш долча ламазашта юкъера деррига ший ламазаш даь йисте ваьнначул тӀехьагӀа, эггара тӀеххьара уж витр ламазаш цо дича, иштта дезагӀа да цунна. ТӀеххьара е витр ламаза дозал дувцача метте пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьнна, Абу ХӀурайрата дийца хьадис хьоахаде-кх вай. قال, Абу ХӀурайрата йоах: «أوصاني خليلي بثلاث». Са доттагӀчо, са новкъосто кхаь хӀаманца васкет дир сога, йоах. «صيام ثلاثة أيام من كل شهر». ХӀара бетта, лунный календарех долча бетташта юкъера хӀара кхо ди марха кхоабаш хилалахь, аьнна, уж сийрда денош аьле оал-кх вай царех. ХӀара лунный календарех долаш долча цу бетташта юкъера 13-лагӀи, 14-лагӀи, 15-лагӀа дола денош да-кх уж. Уж денош кхоабаш хилалахь, «وركعتي الضحى», зухьа ламаз деш хилалахь, «وأن أوتر قبل أن أنام», хье Ӏовижалехьа витр ламаз деш хилалахь, аьнна, васкет дир сога, йоах пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Иштта пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, нах сутара беш, деза долаш долча Ӏибадаташта юкъера Ӏибадат из витр ламаз дар. Иштта бийсан деш долаш долча ламазашта юкъера ламаз да тахӀаджуд ламаз. ТахӀаджуд аьнна цунах цӀи яьккхар бахьан да, хӀана аьлча цо из наб йита-йита, наб ца еш, цу набарах хьасомаваьнна, иштта цо из деш дола, из къахьегам цо бендаь, наб юташ, иштта бийсан деш долча цу ламазах тахӀаджуд аьнна цӀи яьккхай. Из цунна валла боарам бац. Цу бийсанна, из бийса хьатӀаеча, эггара кӀезигагӀа бола цу ракаӀаташта цун боарам ши ракаӀат кӀезигагӀа дола цхьа суннат ламаз да, дукхагӀа болаш бола цун боарам, валла боарам боацаш, Ӏуйра ламаз ха хьахиллалца де йиш йолаш да из саго. Из бийса дийнъеш долаш дола, деш долча ламазашта юкъера ламаз да из. Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам: «أي الصلاة أفضل بعد المكتوبة؟» аьнна, парз ламазаш дӀадаьнначул тӀехьагӀа эггара дезагӀа дола ламаз малагӀа да аьнна шийга хаьттача хана, «الصلاة في جوف الليل», бийсан деш долаш дола ламаз да аьнна, аьнна хиннад. Цудухьа бийсан моллагӀа а саг уж ламазаш дарца, уж бийсаш цо дийнъяр, пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, дукха лелабаьча белхашта юкъера болх ба, пайхамара дезагӀа долча суннаташта юкъера суннат да. ТӀаккха къаьстта тхьовра вай ма аллара, ер мо беркате ха хьатӀаеча, уж бийсаш дийнъярца, дийнахьа марха а кхоабаш, бийсаш дийнъеш, иштта дӀабахьа беза бусалба саго ер мархий бутт. Цхьаькха пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, къамаьл да: «إن في الليل لساعة», бийсан чухь цхьа сахьат доагӀа хьона, аьннад пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, «لا يوافقها رجل مسلم يسأل الله خيرا», саго, къонахчо, моллагӀча саго цу сахьата тӀа нийсвенна, цо Даьлагара моллагӀа хӀама дийхача, «من أمر الدنيا والآخرة», укх дунен, къематден белхах цо шийна хӀама дийхача, цхьа сахьат ма да, «إلا أعطاه إياه», цунна Дала цо дийхача хӀаманна жоп луш сахьат да хьона, «وذلك كل ليلة», из хӀара бийсан доагӀа хьона из сахьат, аьнна, пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, иштта къамаьл даьд. ТӀаккха цу сахьат къаьстта, е укх сахьат чухь Ӏа даь долаш дола, Ӏа дийха долаш долча хӀаманна жоп лу хьона аьнна ца оалаш, бӀарчча бийсан, из бийса дийнъеш, вай сутара хургдолаш, иштта из малагӀа да белгал ца деш, сахьат доагӀалга, жоп луш цхьа сахьат доагӀалга белгалдаьд вайна пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цу сахьата тӀакхача вай сутара хургдолаш. Иштта дича деза долаш долча белхаех болх ба духьа яхаш дола ламаз дар. Салату духьа. Эггара кӀезигагӀа дола цун ракаӀатай боарам ши ракаӀат цхьа суннат ламаз да, дукхагӀдар 8 ракаӀат диъ суннат ламаз да. Цу ламазех малх хьаларабаьнначул тӀехьагӀа дӀайолалу цун ха, завал хиллалца, делкъа ламаза ха хиллалца. Ма хьалбоалаш бола малх, Ӏуйра ламаза ха йода-кх малх хьалбаьлча. Малх хьалбаьнначул тӀехьагӀа цун ха дӀаотт, духьа ламаза ха дӀаотт. Бакъда езагӀа йолаш йола цун ха малагӀа я аьлча, ди 4 даькъа Ӏодийкъача, хьалхара долаш дола дакъа дӀадаьлча, тӀаккха йоагӀаш йола ха я. Е малх иштта гебагӀа боарраме малх лакхбаьнначул тӀехьагӀа, тӀаккха йолаш йола ха, езагӀа йола ха из я цун, из духьа ламаз хьадара. Иштта Абу Заррах дийца къамаьл да-кх, عن النبي صلى الله عليه وسلم, Абу Зарра дийцад-кх пайхамарах, أنه قال, цо, пайхамаро аьннад аьнна: «يصبح على كل سلامى من أحدكم صدقة». ХӀара сага Ӏуйранга ваьлча, шух цаӀ Ӏуйранга ваьлча, хӀара цун дегӀа маьжена духьала сагӀа далар да аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. «فكل تسبيحة صدقة». ХӀара моллагӀа ешаш йолаш йола тасбихь сагӀа да шоана. «وكل تحميدة صدقة». «АлхьамдулиллахӀ» алар сагӀа далар да шоана. «وكل تهليلة صدقة». «لا إله إلا الله» алар сагӀа далар да. «وكل تكبيرة صدقة». «Аллаху акбар» аьнна алар сагӀа да. «وأمر بالمعروف», дика хӀама де аьнна алар, дикача хӀаман нах тӀабехар сагӀа да. «ونهي عن المنكر», во хӀама ма де аьнна алар, воча хӀаманах юхатохар сагӀа да. «ويجزئ من ذلك ركعتان يركعهما من الضحى». Цу масса долаш долча хӀаман бекхам беш да хьона духьа хана даь долаш дола ши ракаӀат цхьа суннат ламаз. Масса долча ший дегӀа маьжена духьала сагӀа денна воал хьона саг, духьа хана ши ракаӀат суннат ламаз цо дича, аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цхьаькха Анас бин Малика дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, عن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарах дийца къамаьл да-кх: «من صلى الغداة في جماعة», Ӏуйра ламаз жамаӀатаца даь хиннача сага, «ثم قعد يذكر الله حتى تطلع الشمس», тӀаккха малх хьалкхетталца Даьла хьоахавеш ваьгӀа, ший ламаз даьча цигача метте кхы дӀа-хьа ца къасташ. «ثم صلى ركعتين», цул тӀехьагӀа ши ракаӀат суннат ламаз даьча сага, «كانت له كأجر حجة وعمرة», хьажоли Ӏумрати деш санна маьл хул цунна, «تامة، تامة، تامة», аьнна, аьлар йоах пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Кхоачаш, кхоачаш, кхоачаш хьажоли Ӏумрати даьчоа хулаш бола маьл хул жамаӀатаца Ӏуйра ламаз даь, Ӏуйра ламаз даьчул тӀехьагӀа цигачара кхы дӀа-хьа ца воалаш, Даьла хьоахавеш ваьгӀа малх хьалбаллалца, малх хьалкхетталца. Из малх хьалкхийттачул тӀехьагӀа ши ракаӀат суннат ламаз даьча сага кхоачаш хьажол, Ӏумрат даьчоа хулаш бола маьл хул аьнна. ТӀаккха къаьстта из духьа ха я-кх из, цигача метте ший цӀагӀа цо из дой а, маьждиге ваха из Ӏуйра ламаз цо маьждиге дой а, из Ӏуйра ламаз ше даь ваьнначул тӀехьагӀа кхы Ӏовижа сихо ца еш, малх хьалкхетталца Ӏибадат деш, Даьла хьоахавеш, Къуръан дешарца, е дуӀаш дарца, е моллагӀа тасбихь ярца, иштта Даьла хьоахавеш ваьгӀа-ваьгӀа, малх хьалкхийттачул тӀехьагӀа духьа ши ракаӀат суннат ламаз саго дича, кхоачаш хинна долаш долча хьажоли Ӏумрати маьл язбу цунна, аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха вайна ер мо йолаш йола беркате ха хьатӀаеча, вай хьалха яхача замангахь уж суннат ламазаш вай леладеш хинна деце а, къаьстта укх мархий бетта чухь цу Ӏибадатагахь совдовла деза вай. Укх мархий бетта иштта уж суннат ламазаш вай дегӀа хьатӀаийца, вай из болх дӀаӀомабича, вай дегӀа оамал хинна, дӀахо йодаш йолча замангахь дӀа а гӀоргба из, тӀаккха уж мо долаш дола Ӏибадаташкахь вай совдаьлча, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа вай накъадаргдолаш, жожагӀатен цӀерах вай кӀалхардоахаш долча белхашта юкъера белхаш да. АллахӀ раьза хургволаш долча белхашта юкъера белхаш да уж. Веза хинна волча Дала ер хьатӀаена, ер беркате ха, ер марха кхаба ма безза ер кхаба а, укхун лерхӀам бе ма безза укхун лерхӀам бе а, укх мархий бетта чухь де ма дезза Ӏибадат де а, бийсаш дийна а Дала низ лолба, иман лолба, товфикъ лолда. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дешал.